วัสดีค่ะ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, le caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw le naˍ. สวัสดีครับ Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le ha lehˬ chehˇ sha chehˇ aw le naˍ le a peuˬ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ law k'o, le teˇ geh loꞈ la leh, yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo teˇ geh hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve liꞈ sa taˇ le teˇ geh loꞈ la leh, na leh awˬ g'aˇ yuˬ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ awˬ bon uiˍ jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ 28 g'aˇ gaˬ la-oˬ lawˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ le gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le, le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ le maˇ gaˬ la heꞈ ve, maˇ heˆ leh kaꞈ g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le g'a ga chehˇ laˇ mehˍ. 80 g'aˇ gaˬ la-oˬ lawˬ le 80 g'aˇ le. Ngaˬ kaꞈ teˇ hk'e g'a chehˇ tawˆ laˇ shaˍ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma te le k'o k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ teˇ hpaˍ k'o maˇ chehˇ piˇ k'o maˇ hpaw puiˉ leh le. Awˬ htoꞈ mehˍ le, puiˉ caˇ k'aw kaꞈ va la va la teˇ hkeh te tuˇ chehˇ la le. Awˬ bon jaˇ le. Loꞈ la chehˇ ve 128 g'aˇ gaˬ la-oˬ lawˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Yaꞈ nyi laiˉ g'aˇ le, haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve a shaꞈ caˉ ve le โครงการ awˬ hk'aw lo mawˇ feu piˇ-a ve g'a-oˬ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ htawˇ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ feu laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'a ve chaw teˇ hpaˍ taˇ luˇ piˇ le g'a-oˬ mehˍ k'oˆ leh teˇ peuˬ-eˬ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ-a laˇ le hk'aˬ hk'e kaꞈ le. Na chehˇ ve mehˍ ce le, 220 g'aˇ gaˬ la ve haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ na chehˇ ve le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, taˇ luˇ piˇ le awˬ hawˉ paˇ lo laꞈ naw peuˬ nyiˇ taˆ kuiˬ leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ nyiˇ taˆ kuiˬ awˬ te teˇ taw hpawˇ le, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ chehˇ-a ve le. Meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ g'a ga feu-a laˇ mehˍ le. Ha lehˬ jaˇ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw le ha lehˬ jaˇ. Nyiˇ nyi รายการ chi ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a hpu daꞈ ve leh ngaˬ hui shiˉ nyi leh, hkawꞈ nyi leh shiˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ le yaꞈ hk'aˇ, hkawꞈ nyi leh shiˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ law k'o hk'e ngaˬ hui, hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ law k'o hk'e bon lawˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ miˬ guiˬ hk'oˆ lo chehˇ-a ve le uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon awˬ moˍ teˇ moˍ ehˉ k'awꞈ te leh awˬ hk'e, Laˇ huˍ yaˇ teˇ miˬ le le kaꞈ loꞈ la leh awˬ hk'e teˇ geh ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve le hk'e te leh haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ moˍ te chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ law k'o, 9 naˍ riˍ htaˇ, hk'e te leh shiˉ nyi law k'o hk'e ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ law k'o hk'e bon lawˬ ve, mvuhˇ shawˉ hpawˇ teˇ pawˆ law k'o hk'e 7 naˍ riˍ htaˇ k'awꞈ taˍ k'ai tuˬ yoˬ le. Ngaˬ Htaiˇ miˬ paˆ law k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ miˬ paˆ law k'o hk'e 6 naˍ riˍ hkawehˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ law k'o kaꞈ ngaˬ hui 6 naˍ riˍ hkawehˇ ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ daꞈ ve teˇ peuˬ leh, hk'awꞈ nawˉ 8 naˍ riˍ hk'e gaˬ laˇ law k'o hk'e ngaˬ hui hk'aˇ ciˇ pehˍ ve k'a muiˬ hkawˇ kaꞈ te chehˇ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ pon mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ k'oˆ ve chi hk'aˬ kaꞈ chehˇ ve hk'aˬ teˇ miˬ chehˇ ve kaꞈ Laˇ huˍ tiˉ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Laˇ huˍ teˇ huˍ tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui kaꞈ le haꞈ lu diˬ jaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ le nyiˇ g'aˇ feu laˇ awˬ lawn mehˍ le. Awˬ viˉ ma na hpuiˇ leh le, teˇ teˇ nyiˇ nyiˇ ceˇ awˬ meh kaꞈ, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le taˇ leuˇ piˇ le, teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment le. Shu awˬ pon maˇ heˆ le, a shu Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Malaysia mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ a ve kaꞈ na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. A hoˬ, haꞈ piˇ a heꞈ le, luˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ le na le. Hello. Teˇ hkui awˬ yehˇ cawˬ ve mehˍ, kaˇ daꞈ laˇ, hk'aˬ hk'e k'ai le nawˬ jehˇ awˬ kaˇ chehˇ leh naˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Meuˇ keu suhˍ awˬ ha k'oˆ ve chaw oˇ hawˉ hpawˇ ve, oˇ awˬ กดไลค์ กดแชร์ te kuiˬ teˇ hk'aˇ le laꞈ naw peuˬ leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ cawˬ kuiˬ teˇ hk'aˇ ve cawˬ le, meuˇ keu suhˍ suhˉ lehˬ le. Suhˍ chi ngaˇ maˍ feu laˇ le, oˇ hk'e k'o nawˬ hui hpu baꞈ maˇ peuˬ le, awˬ leuˉ law k'o maˇ feu laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ le, awˬ lawn k'o nawˬ hui hpu baꞈ g'a peuˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ, saꞈ ca hkaˇ bon kaˇ daꞈ le naˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ teˇ peuˬ htu laˇ mehˍ le. Good morning. Oh, good morning. Good morning to you again. Good morning. Good morning, my brother and sister. Kaˇ daꞈ chehˇ ve le, nyi ma shiˍ awˬ ha kaꞈ laꞈ sheh awˬ ha kaꞈ htaˇ keu laˇ mawˬ le. Peˍ toˍ hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, Peˍ toˍ hpawˇ, Peˍ toˍ hpawˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hto feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, meuˇ keu suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ chehˇ ve kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ viˉ maˬ teˇ g'aˇ kaꞈ haꞈ lo diˬ jaˇ le, awˬ meh kaꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ a ve htaꞈ pa taw le. Nyi ma kaꞈ daꞈ jaˇ law le. Nyi ma kaꞈ daꞈ jaˇ law le. Yaˇ miˇ tehˉ kaꞈ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Meuˇ keu suhˍ oˇ ngaˬ hui YouTube le hpawˇ lo awˬ hawˉ hpawˇ naˉ, YouTube hpawˇ maˇ heˆ, Facebook hpawˇ naˉ, YouTube hpawˇ maˇ cawˬ, mvuhˇ shuˉ k'oˍ naˍ laˇ. กดไลค์ กดแชร์ kuiˬ teˇ hk'aˇ le. Awˬ lawn naˍ baꞈ te teˇ maˬ meuˇ keu suhˍ ehˉ suhˉ lehˬ ve awˬ ha oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e awˬ lawn teˇ pawˆ k'o suhˍ chi ngaˇ maˬ chi awˬ hk'e shoˍ g'a law le. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o maˇ k'awꞈ shoˍ g'a le. Hk'awꞈ nawˉ k'o hpu g'a peuˬ law mehˍ le. Hpu vuiˬ leh feu laˇ kaꞈ hpehꞈ, hpu vuiˬ tuˬ maˇ cawˬ k'o teꞈ chehˇ maˇ heˆ le te le kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ oˬ le, saꞈ ca hkaˇ bon a. Yoˬ le. Hk'e k'o hk'e teˇ haˉ le le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve chi kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve mehˍ le. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi hk'e le ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ ceh tiˉ le te hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ taˍ loꞈ e yoˬ le, awˬ yanˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh le, chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh le awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ lehˬ na hkaˇ bon yoˬ. สวัสดีครับ le, saˍ laꞈ ca hkaˇ bon kaꞈ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ lo loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˇ la ve yoˬ mehˍ le. รายการ chi ve htaꞈ nyi chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ chehˇ sha dawˇ sha piˇ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi htawˇ kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ รายการ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ haˉ le le le, suhˉ peuˬ teˇ nyi, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi le, naˍ riˍ awˬ yanˇ, naˍ riˍ awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ htaꞈ taˍ leh awˬ hk'e 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ le yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ leh g'a jehˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh naˍ. Eˬ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo saꞈ ca hkaˇ bon awˬ nyi awˬ haˉ hto piˇ a haˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le suhˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ le yaꞈ nyi lehˬ le. Ha pa 11 ha pa November ha pa awˬ hk'aw lo 29 nyi le. Yaꞈ nyi suh nyi hpehꞈ ve mehˍ le. Suh nyi k'oˆ ve chi awˬ vuiˬ nyi aꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi suh nyi hpehꞈ ve le. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ kaꞈ 2021 hk'awꞈ nuˇ hk'awꞈ yoˬ le. Nuˇ hk'awꞈ kaꞈ peu eˬ la paˇ neˇ law saꞈ ca hkaˇ bon. Nuˇ hk'awꞈ kaꞈ peu eˬ la ve yaꞈ nyi 29 nyi November ha pa gaˬ shawˉ 30 nyi, hpiˇ nyi awˬ g'aˇ k'oˆ leh Christmas ha pa teˇ pawˆ teˇ loꞈ e leh awˬ hk'e ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a Christmas tehꞈ k'o hk'awꞈ suhˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ e tuˬ ve yoˬ law le. Covid g'a haˆ te mehˆ piˇ ve chi hk'awꞈ maˇ g'a k'awꞈ caˇ oˬ le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ ponˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve chaw le, aˉ nyi ve awˬ lawn leh yaꞈ nyi chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve le. Shawˉ pawˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo shaꞈ teꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ gu hehˇ leh law chehˇ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve nyiˇ hpawˇ le ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve le saˍ caˬ hkaˇ bon a. Teˇ hpawˇ a ma naˉ, teˇ hpawˇ law k'o ngaˬ hui Facebook hpawˇ lo le Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e te leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ e, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o hk'e YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve naˉ, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ lo kaꞈ teˇ hk'aˇ teˇ haˉ le le hpu daꞈ chehˇ mehˍ le nyiˇ kaˇ nyiˇ kaˇ. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le caˬ hkaˇ bon leh na hkaˇ bon ehˉ htaꞈ kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ na hkaˇ bon ehˉ hehˉ le yawˇ caˬ hkaˇ bon lonˉ hehˉ mehˍ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn liꞈ sa taˇ kaꞈ le laiˉ law gu veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ lawn peu te lawˬ ngaˬ hui naꞈ uˉ te daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ yoˬ mehˍ le saˍ caˬ hkaˇ bon a. Peuˬ k'o le teˇ nyi le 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 ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo sa taˇ piˇ laˇ chehˇ ve le, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a chehˇ ve liꞈ sa taˇ le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve le, peuˬ aˉ k'o le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ ve le awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le, caˇ laˇ hk'aˬ hk'e ma taˆ e laˇ yaꞈ e laˇ le hk'aˬ hk'e cawˬ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Leh peuˬ taˉ leh shehˆ law teˇ law law k'o le a naˍ โควิด htaꞈ faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ juˆ ve awˬ lawn le. Chi teˇ maˬ yeˇ jaˇ le. Ngaˬ hui ceˇ maiˍ leh ceˇ hehˇ ve teˇ hpaˍ le sa taˇ htaꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto ji laˇ tuˬ ve yoˬ le. Le a mvuhˇ hk'awˇ mehˉ a mvuhˇ teˇ hkui g'aw laˇ mehˍ le teˇ hkui awˬ lawˉ peu taˍ chehˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e te leh kaꞈ chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ suhˉ k'awꞈ, awˬ pfuhˇ ma chi awˬ suhˉ k'awꞈ pehˬ k'ai leh pa k'ai ve law ceˇ. Hk'e k'o le, chi ve kaꞈ le hk'aˬ nyiˇ mvuhˇmiˬ pehˉ k'ai-oˬ ve hk'aˬ hk'e ma kawˆ tuˬ uiˍ ve le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te gu hehˇ leh faˍ cawˇ ve naˉ le, chi ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Te leh kaꞈ le ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ le kanˉ te caˇ ve hpawˇ a naˍ โควิด htaꞈ pa taw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ รัฐบาล le ga daꞈ k'ai tuˬ ve le ครม. awˬ hk'aw lo jiˬ cheˆ leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a naˍ โควิด chi le teˇ nyi hk'awꞈ g'a hpfuhˇ ve awˬ hk'aw lo le k'awꞈ caˇ leh hk'aˬ hk'e te ga daꞈ k'ai tuˬ ve naˉ le peuˬ laˇ htaˇ โควิด hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, tu maˇ gaˬ ve le huˉ yiˍ maˇ g'a ve le saˍ caˬ hkaˇ bon a. Hk'e k'o hk'e teˇ hpaˍ awˬ moˍ awˬ pon kaꞈ le hk'aˬ hk'e te ga daꞈ k'ai tuˬ ve chi teˇ hkui รัฐบาล kaꞈ le งบประมาณ teˇ hpaˍ teh leh ga daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ tawˆ la chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Te leh kaꞈ muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve เกษตรกร teˇ hpaˍ kaꞈ le, chi ve kaꞈ le law na taꞈ mehˍ le hk'e te leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn kaꞈ teˇ pawˆ a ciˉ k'awꞈ nawˬ aˉ la tuˬ yoˬ le laiˉ g'aˇ na laˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawˉ peu te lawˬ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh taˍ loꞈ e tuˬ yoˬ le. Awˬ lawˉ peu te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh le na k'ai tuˬ ve liꞈ sa taˇ yuˬ veu laˇ taˍ ve lehˬ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ le caˬ hkaˇ bon leh na hkaˇ bon chaꞈ nyi tehˆ nyi leh hto laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ awˬ mehˍ le. Chi lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo kanˉ te paˍ naˉ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ ve kanˉ te paˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e law le saˍ caˬ hkaˇ bon mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ le a ciˉ g'a nyi sheˍ le hk'a peu-eˬ ve awˬ lawˉ nyi nyi sheˍ le. Ngaˬ chi g'a teˇ hkui nawˬ paˇ g'awˬ le hk'e k'o le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ meuˆ leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ gaˬ la chehˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ awˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย teˇ taw hpawˇ leh le, อันดามัน teˇ taw hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chehˇ a ve le shaˍ teꞈ taˍ leh faˍ taˍ cawˇ ve laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ la ve naˉ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ ceˇ. Chi lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le shaˍ teꞈ piˇ laˇ taˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le saˍ caˬ hkaˇ bon teˇ pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw paˉ oˇ paˉ awˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ le teˇ geh k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ngaˬ k'oˆ laˇ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ ve a tcuhˉ nyi leh hto piˇ a nyi le. Ok le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hawˉ teˇ taw chi awˬ 70% cawˬ law mehˍ le. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e Htaiˇ miˬ pawˆ ve อ่าวไทย k'oˆ leh awˬ hk'e ทะเลอันดามัน k'oˆ naˉ อันดามัน hpawˇ ve le. Nyiˇ hpawˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ cawˬ ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ ha ve 70% hk'a gaˬ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, laˇ chiˇ g'uiˬ g'a tawˆ e tuˬ law k'o hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi laˇ chiˇ g'uiˬ chi g'uiˬ baˇ hk'a caweh mvuh ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Nyiˇ te leh shehˆ meˆ hk'a gaˬ mvuh taˆ la tuˬ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui laˇ chiˇ g'uiˬ hk'aw le shu jehˬ awˬ kanˉ te caˇ maˇ k'oˆ naˉ, shaˍ teꞈ hk'a dehꞈ g'a cawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo kuˉ hteˆ teˇ taw law k'o kaꞈ le, chi teˇ hkui lehˬ mvuhˇ shawˉ hpawˇ law k'o le, mvuhˇ haw kaꞈ a ciˉ meuˆ hehˇ leh le, mvuhˇ shawˉ hpawˇ law k'o awˬ hk'e mvuhˇ haw meuˆ hehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ gawˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Kuˉ hteˆ hpawˇ kaꞈ gawˬ la tuˬ ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui ภาคกลาง teˇ taw lo kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Htaiˇ miˬ awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 10% hk'e cawˬ tuˬ law mehˍ le. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ law k'o le, chi ve awˬ hk'e mvuhˇ shawˉ hpawˇ law k'o awˬ hk'e gawˬ kaꞈ gawˬ leh awˬ hk'e mvuhˇ haw kaꞈ a ciˉ hehˇ tuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. ภาคตะวันออก le, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ hk'e te leh awˬ hk'e mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ law k'o awˬ hk'e le gawˬ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ haw gawˬ ve hk'a caweh laˬ hehˇ leh awˬ hk'e gawˬ kaꞈ gawˬ tuˬ ve yoˬ ceˇ. Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw law k'o lehˬ le mvuhˇ shawˉ hpawˇ law k'o kaˆ tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ te lehˬ le mvuhˇ haw, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw le meuˆ loꞈ la leh, g'aˇ hteꞈ gawˬ leh g'aˇ hteꞈ kaˆ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve law le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo naˉ le, hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ te hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ ha pa peuˬ aˉ leh suhˉ teˇ ha pa ha pa suhˉ hpawˇ loꞈ e ve law k'o le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ kaꞈ 2 taˍ leh 4 องศา hk'e k'awꞈ yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ te law k'o mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tcuh g'uiˬ k'a taˍ ve kaꞈ, a ngeuˍ hkawꞈ ehˉ hk'e le hpuiˇ hpuiˇ lehˬ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ g'aˇ hteꞈ gawˬ leh g'aˇ hteꞈ kaˆ k'ai chehˇ awˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ teh hawˉ taˍ ve maˇ cawˬ le. Heuˆ gaˇ ve law k'o, a shu yawˇ to yawˇ g'a g'aꞈ te leh le g'a g'aꞈ ca ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yiˇ yuˬ leh, a shu yawˇ to yawˇ yehˬ k'a kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai tuˬ ve lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon a naˍ โควิด tehˆ g'a ve awˬ suhˉ naˉ le hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ le. Yaꞈ nyi le nyiˇ nyi sa taˇ maˇ k'awꞈ kaˇ daꞈ ve pa taw le, yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te paˍ leh โควิด 19 le ve htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e teˇ geh k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e chaw awˬ suhˉ tehˆ g'a taˍ ve 4753 g'aˇ cawˬ ve law le. 4753 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hawˉ yaꞈ la awˬ lawn le yaꞈ nyi le tcuhˉ yaw la awˬ lawn le. Hk'e k'o chi ve 4000 hpaˇ ve awˬ hk'aw lo 12 g'aˇ chi awˬ baˬ miˬ lo k'awꞈ la taˍ ve law le. Awˬ leuˉ law k'o hk'e ngaˬ hui htawnˍ hk'aw lo tehˆ g'a ve htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le hk'e te leh awˬ hk'e Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui yawˇ kaꞈ aˉ k'aꞈ awˬ sheh k'ai leh awˬ hk'e ca tehˆ tuˬ ve mehˍ laˇ kaꞈ laiˉ tiˍ law k'oˆ le, oˇ ve chaw chehˇ maˇ kuiˬ le ชุมชนแออัด k'o naˉ, tawˆ la leh ca tehˆ la ve le ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo hk'a gaˬ ca tehˆ la ve naˉ le. Laˬ leh ca tehˆ la ve oˇ hk'e naˉ chaw meuˇ hk'aw hpawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ awˬ lawn k'o tiˉ k'o ngaˬ hui yawˇ awˬ ti awˬ taˇ cawˬ kuiˬ teˇ hk'aˇ tehˆ la ve le. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ shawˍ nyi teˇ htaˇ le, 2101566 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Chi ve a naˍ pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ taˍ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw naˬ leh suh ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le naˍ. Yaꞈ nyi chaw suh ve kaꞈ 27 g'aˇ law. Chi Htaiˇ miˬ hk'a peu-eˬ ve k'o chehˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, daꞈ ve awˬ hiˆ hpawˇ chehˇ awˬ le yaꞈ nyi 27 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh k'ai peuˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ law k'o 27734 g'aˇ law mehˍ le. 27734 g'aˇ chi awˬ hk'e a nyi hk'awꞈ htaˇ kaꞈ taˍ leh chi hk'awꞈ hk'a gaˬ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˇ suh g'a juˆ k'ai peuˬ ve kaꞈ le 92 laˬ le sehˆ sehˉ g'oꞈ hpaˆ hk'e g'a juˆ-oˬ lawˬ le. Hk'e k'o dawˇ law-a ve chaw le chi teˇ ha pa peuˬ leh ha pa suhˉ ngaˇ nyi December ha pa le awˬ pa awˬ nyi g'uˇ suhˍ awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˇ suh chi le hk'a peu-eˬ 100 laˬ dawˇ g'a juˆ piˇ tuˬ awˬ hk'aˇ gu-a ve ceˇ le dawˇ law-a ve ceˇ mehˍ le กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui laiˉ kaꞈ kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˇ suh juˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve naˉ, teˇ hkui hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ ve k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o chi yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve hpehꞈ ve yoˬ le saˍ caˬ hkaˇ bon-a. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve hk'a peu-eˬ g'a mawˬ k'ai peuˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve le hk'a peu-eˬ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด tehˆ g'a chehˇ ve le hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Ngaˬ ceˇ maiˍ le ceˇ haiˇ chi awˬ le awˬ hk'awꞈ nawˉ tehˬ-a laˇ haˍ le awˉ lawˉ awˬ kaˍ awˬ nyu ve จังหวัด teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ k'ai haˍ le saˍ caˬ hkaˇ bon-a. A ma te le k'oˆ k'o ceˇ haiˇ le ceˇ maiˍ chi awˬ le k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn ha tcuhˉ cawˬ maˇ lehˬ le. Chehˇ chehˇ maˇ lehˬ le. Hk'e k'o hk'e awˬ lawn kaꞈ hk'a caweh maˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o awˉ lawˉ จังหวัดน่าน awˉ lawˉ taˍ le saˍ caˬ hkaˇ bon-a hk'aˬ nyiˇ g'aˇ law le จังหวัดน่าน 20 g'aˇ cawˬ ve ceˇ le chaw naˬ suhˉ tehꞈ g'a taˍ ve le พะเยา hpawˇ-e awˬ g'aˇ oˇ yaw laˬ jaˇ awˬ lawn le จังหวัดแพร่ 17 g'aˇ ceˇ mehˍ neˇ k'awꞈ taˆ la k'awꞈ taˆ la law le. แม่ฮ่องสอน hpawˇ-e 29 g'aˇ law mehˍ. แม่ฮ่องสอน hpawˇ chaw 100 g'aˇ hpaˆ kaꞈ taˉ leh yaꞈ nyi tuˉ k'o 29 g'aˇ k'awꞈ yaꞈ la kaꞈ maˇ heˆ ve naˉ le. Hk'e k'o ลำปาง hpawˇ-e teˇ g'aˇ le ลำพูน hpawˇ 56 g'aˇ maˇ heˆ ve mehˍ le จังหวัดลำพูน kaꞈ le. Hk'e k'o จังหวัดอุตรดิตถ์ hpawˇ hkawꞈ g'aˇ law le. Hk'e te leh จังหวัดตาก hpawˇ 58 g'aˇ oˇ yaw laˬ law le จังหวัดตาก hpawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ 37 g'aˇ yoˬ k'awꞈ maˇ taˆ la law le จังหวัดกำแพงเพชร law k'o le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maiˍ naˍ baꞈ hk'aˬ hk'e maˇ chehˇ awˬ le naˍ saˍ caˬ hkaˇ bon-a. Ceˇ maiˍ chi naˍ baꞈ ngaˇ chehˇ law le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Htaiˇ miˬguiˬ a naˍ โควิด teˇ nyi pun teˇ nyi pehˉ daꞈ ve, pehˉ daꞈ ve maˇ ve le ngaˬ hui ceˇ maiˍ yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ ngaˇ chehˇ awˬ lawn le naˍ baꞈ teˇ tawˇ k'o maˇ piˍ maˇ pa kuˇ htiˆ ve a heˆ law le. Ve a law le. นครศรีธรรมราช awˬ hk'e 381 g'aˇ, สงขลา 354 g'aˇ, สุราษฎร์ธานี 254 g'aˇ, hk'e te leh ceˇ maiˍ k'o hk'e ceˇ maiˍ chi aˉ nyi htaˇ ve caˇ laˇ maˇ ve saˍ caˬ hkaˇ bon yaꞈ nyi ve maˇ heˆ yaꞈ hk'aˇ yawˇ yaꞈ nyi k'o yaꞈ nyi te maˇ g'a heˆ leh le. Hk'e k'o chi aˉ nyi htaˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le miˬguiˬ hk'oˆ ve kaꞈ chiˉ nyi a haˍ le. Oˇ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ nyi sheˍ, aˬ teˇ hkeh nyi cawˇ law ma le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maiˍ ve awˉ lawˉ k'ai haˍ le. Ceˇ maiˍ ve awˉ lawˉ k'ai shaˍ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ nyi ceˇ maiˍ hk'aˬ hk'e k'ai le saˍ caˬ hkaˇ bon. Yaꞈ nyi ceˇ maiˍ caˇ laˇ awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve 167 g'aˇ cawˬ law. Yawˇ la-oˬ le. Yaꞈ nyi ve k'o aˉ nyi htaˇ tehˆ g'a ve mehˍ le chi teˇ mawˬ le. Hk'e k'o yawˇ la ve a ciˉ lehˬ yawˇ la law le 167 g'aˇ. Caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve shawˍ laˇ k'o hk'e 26,114 g'aˇ gaˬ ve law. Hk'a caweh maˇ-oˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ hk'e chaw naˬ leh suh ve kaꞈ shehˆ g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw le teˇ nyi le le suh chehˇ law le. A laˬ hk'e teˇ nyi le le cawˬ chehˇ ve le. Hk'e k'o ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh k'ai peuˬ ve caˇ laˇ law k'o le hk'a peu-eˬ 126 g'aˇ le. Leh le k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi kaꞈ haꞈ shaˉ leh na-e leh aˉ hk'aw g'a k'oꞈ-e ve le 344 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh haꞈ shaˉ leh na-oˬ ve hk'a peu-eˬ law k'o 22,848 g'aˇ gaˬ law le. Chi awˬ hk'e a nyi hk'awꞈ htaˇ taˍ leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui a naˍ โควิด g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve le 3,068 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˉ-e ve shiˉ-e ve nyiˉ-e ve pehˍ ve le nyiˉ-e ve chaw yawˇ la ve chaw le. A shaꞈ leh k'ai ve htaꞈ pa taw yawˇ la ve law le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ toˉ k'o hkeh la leh le shiˉ-e ve awˬ hk'aw chehˇ-a ve maˇ k'o nawˉ-e ve awˬ hk'aw k'awꞈ yaꞈ-e leh maˇ heˆ kaꞈ aˉ hk'aw g'a k'oꞈ-e ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ naˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le haˆ haˆ na la leh aˉ hk'aw g'a k'oꞈ-e piˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ naˬ ve kaꞈ maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ mehˍ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ a naˍ naˍ beuˬ chi hk'e ve lehˬ le teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ puiˉ ve law k'o kaꞈ le taˇ shawˍ baˬ piˇ le. Hk'e k'o ga daꞈ g'a ve, ga daꞈ g'a ve hk'aˇ suh le ga daꞈ mehˍ le. Kawˆ ve leh faˍ ve chaw maˇ shuˍ daꞈ mehˍ le. Kawˆ ve k'o hk'aˬ hk'e naˬ k'ai ve le kawˆ ve chaw le. Yaꞈ hk'aˇ faˍ ve chaw nyiˇ hpawˇ kaꞈ g'a ga faˍ ve naˉ le. Hk'e k'o kawˆ leh faˍ ve chi kaꞈ peu daꞈ ve mehˍ le. Tcuhˉ kuiˬ kaꞈ peu daꞈ le. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to tuˉ k'o hk'a dehꞈ faˍ chehˇ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le naˬ ve chaw haꞈ shaˉ chehˇ ve tuˉ k'o yaw laˬ awˬ lawn le 68 g'a ceh tiˉ k'aˉ taˍ law le. Yaꞈ nyi ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo le chi kaꞈ daꞈ ve awˬ hiˆ naˉ le. Hk'e k'o maˇ maw maw law k'o mehˇ tuˬ ngaˬ hui kaꞈ dawˇ law chehˇ heˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˬ COVID hpehꞈ leh suh ve shehˆ g'aˇ chaw le, nyi a nyi shaˍ le hk'aˬ hk'e ve teˇ moˍ le naˉ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˬ COVID hpehꞈ leh naˬ leh suh k'ai peuˬ ve naˍ baꞈ 124 g'aˇ teˇ g'aˇ, รายละเอียด shaˍ ca hkaˇ bon nawˬ a ciˉ k'oˆ maˍ piˇ le. 124 g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve law le. Htaiˇ chaw yaˇ miˇ ma yawˇ a shaꞈ 87 hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yawˇ awˬ to hk'aw lo kaꞈ a naˬ cawˬ taˍ ve law le. Awˬ shiˍ mvuh ve a naˬ leh awˬ hk'e nyi ma shiˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve a naˬ cawˬ taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yawˇ chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te leh g'a ve awˬ pfuhˇ ma shiˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'a laˇ ve chi hk'a dehꞈ maˇ cehˬ daꞈ ce le. A naˬ COVID awˬ pfuhˇ ma chaw le mehˆ suhˍ nyi maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e htaˇ ca g'a laˇ ve chaw le, maˇ awˬ ve a shu kaꞈ maˇ jawˬ ve yoˬ le. Jawˬ la htaˇ chi oˇ tehˆ leh mawˬ htaˇ yoˬ le shaˍ ca hkaˇ bon le. Hk'e k'o yawˇ chi kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˇ se teˇ g'aˇ e kaꞈ maˇ juˇ jaw heˍ law le chaw mawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a naˬ COVID maˇ hkiˉ dawˇ ve hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ COVID chi nawˬ hui yehˬ k'a hk'aw le chaw mawˇ teˇ kaꞈ maˇ k'ai kaꞈ nawˬ hui yehˬ k'a hk'aw chaw tawˆ e chehˇ ceh ceh k'o le, yehˬ k'a hk'aw tawˆ e chehˇ ve chaw htaꞈ pehˉ veuˬ laˇ leh chaw mawˇ htaꞈ k'awꞈ pehˉ piˇ la ve le. Chi ve chi awˬ hk'e yawˇ a pi ma chi teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ ha pa suhˉ suhˍ nyi November ha pa htaˇ kaꞈ yawˇ a tcuhˉ tcuhˉ tcuhˍ leh awˬ hk'e a ciˉ haw naˬ chiˆ naˬ ve oˇ hk'e cawˬ ceˇ le. Cawˇ hk'e te leh hiˉ htaˇ kaꞈ yawˇ ca tehˆ nyi mawˬ ve law le. Hk'e te leh awˬ hk'e naˬ k'ai leh awˬ hk'e shiˍ k'ai ve law. Shaˉ leh k'ai peuˬ ve yoˬ le. Teˇ yaꞈ law k'o vaˇ siˆ kaꞈ teˇ g'aˇ e kaꞈ maˇ g'a juˇ jaw heˆ ve ceˇ le. Chaw mawˇ le. K'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo suh ve yaꞈ nyi nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve naˍ baꞈ 125 g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ law le a shaꞈ 48 hk'awꞈ gaˬ awˬ lawn. 84 hk'awꞈ le 48 hk'awꞈ, 84 hk'awꞈ le. Hk'e te leh le, yawˇ awˬ to tuˉ k'o awˬ laˇ suhˍ a naˬ hpawˇ ve hpehꞈ a ve law le. Awˬ laˇ suhˍ a naˬ, awˬ laˇ suhˍ yawˇ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ htaˆ kaꞈ naˬ chehˇ ve naˉ, gu haˍ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˇ siˆ maˇ juˇ jaw heˍ leh a naˬ pehˉ veuˬ laˇ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ cehˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yawˇ awˬ to kaꞈ COVID awˬ pfuhˇ ma g'a leh yaꞈ nyi le shaˉ leh k'ai peuˬ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ yaꞈ nyi suh ve naˍ baꞈ 126 g'aˇ teˇ g'aˇ shaˍ ca hkaˇ bon. Chi teˇ g'aˇ chi kaꞈ Htaiˇ chaw hpehꞈ ve law le. Htaiˇ chaw a shaꞈ 52 hk'awꞈ ceh tiˉ shiˍ law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ, Htaiˇ chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e yawˇ awˬ hk'e ba va a naˬ cawˬ ve law le. Hk'e te leh yawˇ virus B le, awˬ shehˍ naˉ, awˬ shehˍ naˬ ve. Hk'e k'o yawˇ awˬ shehˍ kaꞈ heh ve oˇ hk'e ve cawˬ ve law le. Chaw chi teˇ g'aˇ hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ ca g'a laˇ ve k'oˆ leh k'o awˬ hk'e ตลาดเมืองใหม่ ve cluster teˇ moˍ ceh a ca g'a laˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ chi awˬ hk'e vaccine kaꞈ maˇ juˆ sheˍ law le teˇ g'aˇ kaꞈ. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a juˆ jaw heˆ ve le. Cluster k'oˆ ve chaw kaꞈ mvuhˇ maˬ a naˬ pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ lonˉ geh lo g'a veu laˇ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ g'a juˆ faˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, COVID awˬ pfuhˇ ma g'a leh le yawˇ awˬ to kaꞈ a shaꞈ leh k'ai peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ shaˍ ca hkaˇ bon ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi le naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ le a naˬ COVID tehˆ g'a taˍ ve naˍ baꞈ teˇ maˇ jaˇ ve lehˬ le a hpui mui a hpehꞈ chehˇ heˆ law mehˍ le. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ law le naˍ? 69 g'aˇ law mehˍ le. Peuˬ taˉ leh naˍ baꞈ nyiˇ. A hpui shaˍ shehˍ naˍ baꞈ nyiˇ k'awꞈ tehˆ law. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le naˍ? 12 g'aˇ le. 12 g'aˇ le. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ shehˆ. สารภี ceˇ mehˍ le, k'awˇ g'aˇ le. Naˍ baꞈ awˇ. สันกำแพง ceˇ mehˍ le, k'awˇ g'aˇ. Peuˬ aˉ leh อำเภอแม่ริม hiˉ g'aˇ ceˇ le. Chaw ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve naˉ le naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ awˬ hk'aw lo ve ceh tiˉ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le awˬ lawn k'o, naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ ceh kaꞈ maˇ oˬ ve htaꞈ pa taw le awˬ kaˍ awˬ nyi k'o, chi hk'e ma maˇ cawˬ ve naˉ le teˇ kaꞈ ciˉ ciˉ ca cawˬ ve htaꞈ pa taw caˇ laˇ hk'a peu-eˬ maˇ hto laˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le 22 nyi taˍ leh 29 nyi 11 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a k'ai taˍ ve awˬ ti nyiˇ kaꞈ cawˬ law mehˍ le. A naˬ COVID htaꞈ hk'a dehꞈ chaˬ nyi tehˆ nyi leh le maˇ sawˉ meuˇ ve law k'o, suhˉ yoˬ teˇ kaˬ le le a naˬ COVID ca tehˆ laˇ k'oˆ taˍ ve law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ lawˉ teˇ kaˬ hk'aˬ kaˬ le naˍ? Awˬ lawˉ teˇ kaˬ chi ข้าวต้มย้ง ceˇ mehˍ le co oˇ ve มช. hk'aw lo paˇ cawˬ ve le co kaꞈ teˇ hk'aˇ lo le oˇ kaꞈ สนามบิน yehˬ miˉ hpeꞈ maw chaw hk'awꞈ nawˉ paˇ ve teˇ oˇ teˇ hk'aˇ lo e kuiˬ awˬ paˇ lo cawˬ ve le. ข้าวต้มย้ง k'oˆ ve สาขา 1 ceˇ mehˍ le. ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo cawˬ ve. K'awꞈ peuˬ aˉ leh nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ, nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o awˬ hk'e shi shaiˍ le. Big C ceˇ mehˍ le. Big C dawˇ caˍ law mehˍ le. Shi shaiˍ le. Shi hawˉ kuiˬ le. Shi hawˉ kuiˬ ร้านทองเยาวราช กรุงเทพ tehꞈ k'oˆ ve สาขา Big C dawˇ caˍ เชียงใหม่ le. Hk'e k'o chi teˇ hk'aˇ lo nawˬ hui 22 nyi te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ k'ai aˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e a shu yawˇ awˬ to hk'a lehˬ chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ a taˍ ceˇ le. Maˇ shawˉ meuˇ law k'o awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ le nawˬ awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve teˇ kaˬ le le k'ai leh ca tehˆ hpehꞈ awˬ k'oˆ chehˇ law le. Hk'e leh le awˬ kaˍ awˬ nyi ca tehˆ maˇ g'a law k'o kaꞈ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด tehˆ nyi chehˇ ve awˬ te lonˉ teˇ nyi le le kaꞈ hpaw leh tehˆ laˇ chehˇ ve le cuˇ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ k'oˆ ve le. Ngaˬ nyi nyi ve chi awˬ hk'e a naˬ awˬ te lonˉ tehˆ kuiˬ cuˇ ศูนย์ประชุม chi teˇ hk'aˇ k'ai cawˇ law. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ kaˍ awˬ nu k'ai law k'o haˆ maˇ k'ai law k'o QB ve law le. Hk'e k'o teˇ pa tiˉ yawˇ naˆ tsuhˇ tehˆ tuˬ ve pehˬ ve teˇ nyi ve, teˇ nyi ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a oˇ hk'e cawˬ a pa taw hk'e k'o coˇ kaꞈ chi awˬ te lonˉ hpehꞈ ve, awˬ te lonˉ hpehꞈ ve a pa taw leh hk'e ngaˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le yawˇ ngaˬ hui hkiˇ ha kuiˬ tcuh laˇ ve liꞈ bvuhꞈ maˇ puiˉ kaꞈ teꞈ chiˉ mehˍ mehˍ le coˇ teˇ hk'aˇ yawˇ nawˬ liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ maˇ te puiˉ k'oˆ piˇ law k'o shu te laˇ ve le. Hk'e k'o yehˬ miˉ hpeꞈ ngaˇ hpeꞈ teˇ hpeꞈ paˇ awˬ ceˇ mehˍ le mvuhˇ shawˉ naꞈ hiˉ naˍ riˍ taˍ leh coˇ loꞈ e k'aw lawˉ teˇ kaꞈ yoˬ le. Hk'e te leh le mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ shehˆ naˍ riˍ hk'a gaˬ le. Teˇ nyi le le mehˍ le chi awˬ hk'awꞈ nyi suhˉ nyi kaꞈ maˇ jehˇ oˬ ve. Shehˆ naˍ riˍ hpaˇ k'ai law k'o shu maˇ tehˆ laˇ oˬ mehˍ le. Shehˆ naˍ riˍ hk'a gaˬ ve ceˇ le teˇ nyi le le le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve le a naˬ โควิด hpehꞈ chehˇ ve le teˇ nyi pun teˇ nyi ve caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le ceˇ haiˉ hpawˇ k'awꞈ k'ai shaˍ shaˍ ca hkaˇ bon. Ceˇ haiˉ hpawˇ le ha k'oˆ maˍ piˇ le yaꞈ nyi 29 nyi awˬ hk'aw lo le ceˇ haiˉ hpawˇ ve, ceˇ haiˉ hpawˇ ve le yaꞈ nyi chi awˬ hk'e ceˇ haiˉ awˬ kaꞈ 24 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve law mehˍ le 24 g'aˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e 5280 g'aˇ gaˬ awˬ lawn le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e 24 g'aˇ tehˆ g'a leh awˬ hk'e ha lehˬ tuˬ cawˬ ve 42 g'aˇ le gu na g'a ve law mehˍ le. Ha lehˬ tuˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ nyi ma luˬ tuˬ teˇ maˬ cawˬ ve chi ha lehˬ tuˬ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ suh le naˍ. Nyi ma luˬ tuˬ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve awˬ chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ suh sheˍ law. Yaꞈ nyi kaꞈ le hk'e k'o ceˇ haiˉ kaꞈ 90 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le chaw suh ve. A naˬ chi ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o hk'e ngaˬ hui 24 g'aˇ ve chi hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ tehˆ g'a taˍ ve le naˍ le teˇ peuˬ teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o 24 g'aˇ ve chi awˬ hk'e อำเภอเมืองเชียงราย awˬ hk'aw lo 16 g'aˇ tehꞈ maˇ tehˆ g'a taˍ ve law le. Hk'a caweh maˇ ve le hk'e k'o อำเภอแม่สาย kaꞈ hkawꞈ g'aˇ, อำเภอแม่จัน kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la law le. อำเภอแม่จัน kaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te awˬ kaꞈ nu teˇ kaꞈ law k'o hk'e อำเภอป่าแดด tehꞈ k'oˆ ve le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi hk'e 24 g'aˇ ve ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo ve le. Chi kaꞈ le ceˇ haiˉ ve teˇ nyi pun teˇ nyi a naˬ โควิด tehˆ g'a chehˇ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh ceˇ haiˉ hpawˇ le naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ ve awˬ lawn htaꞈ le teˇ geh k'awꞈ na sheˍ mehˍ le. Caˇ vaˬ ceˇ haiˉ hpawˇ ve le สาธารณสุข naˉ le ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇmiˬ yaˇ ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve htaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e hto tcuh laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le a shaꞈ 12 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ taˆ e ve te leh le, 70, 90 hk'awꞈ hk'a gaˬ naˉ le naˆ tsuhˇ vaˇ si maˇ g'a juˆ jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ juˆ laˇ ceˇ. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ vaˇ si pehˬ taˍ ve sehˆ moˍ cawˬ ve law. Awˬ lawn teˇ moˍ a ma le naˍ shaꞈ chi hk'a bawˬ. Awˬ lawn teˇ moˍ chi awˬ hk'e สูตรที่หนึ่ง k'oˆ ve, สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่ง chi AstraZeneca juˆ ve law le. Awˬ lawn teˇ g'oꞈ kaꞈ, nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ kaꞈ le. Hk'e k'o สูตรที่สอง naˉ, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o hk'e, awˬ lawn teˇ g'oꞈ AstraZeneca juˆ leh hk'awꞈ nawˉ teˇ g'oꞈ le. Nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ law k'o Pfizer juˆ ceˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o le 12 hk'awꞈ te leh 18 hk'awꞈ ve teˇ moˍ law k'o le, leh awˬ hk'e yaˇ miˇ ma yaˇ hu a teˇ moˍ law k'o Pfizer juˆ piˇ ve law le, nyiˇ g'oꞈ nyiˇ g'oꞈ kaꞈ le. Awˬ lawn teˇ g'oꞈ kaꞈ Pfizer, nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ kaꞈ Pfizer naˉ le. Awˬ hk'e chi ve awˬ hk'e nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ paˇ awˬ ti, nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ paˇ le, โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล tehꞈ k'oˆ ve naˉ, maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e oˇ htaˇ law k'o หมออนามัย tehꞈ k'oˆ ve naˉ le, nawˬ hui chehˇ kuiˬ paˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ juˆ piˇ k'ai tuˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o meuˇ hk'aw kaꞈ loꞈ la tuˬ maˇ loˍ law le. Chi ve awˬ hk'e chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve ca vaꞈ ceˇ hehˇ ve kanˉ te paˍ awˬ moˍ yawˇ hui a miˆ chi hk'e te chaˆ piˇ a laˇ ve law le. Hk'e k'o 27 nyi te leh ha pa suhˉ ngaˇ nyi hk'a gaˬ le. Nawˬ hui chehˇ kuiˬ, nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ paˇ liˇ awˬ paˇ neˇ kuiˬ lo ca juˇ e hpehꞈ ve law le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ a te leh yaˇ hu ma teˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ ve kaꞈ juˇ piˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o yaˇ nehˬ le liꞈ hiˉ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ a shaꞈ 12 hk'awꞈ te leh 18 hk'awꞈ awˬ hawˉ chehˇ taˍ ve teˇ moˍ law k'o le, ca juˇ e hpehꞈ ve le Pfizer le. Hk'e te leh ngaˬ na laˇ ve le peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ yaˇ liꞈ maˇ g'a hiˉ-oˬ ve a shaꞈ 10 hk'awꞈ hk'awꞈ 17 hk'awꞈ ceˇ hk'e k'o naˆ tsuhˇ hk'aˬ hk'e awˬ ca juˇ e tuˬ le k'oˆ leh na laˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ceˇ haiˉ hpawˇ le nawˬ hui chehˇ taˍ ve โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล k'oˆ ve le ตำบล awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui hpaw leh juˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ha pa suhˉ ngaˇ nyi 12 ha pa hk'a gaˬ ceh ceˇ mehˍ le. Awˬ leuˉ k'awꞈ cawˬ maˇ cawˬ ve chaw le a teˇ hkui สาธารณสุข hpawˇ liꞈ sa taˇ piˇ laˇ htaˇ le nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ g'a ve yoˬ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ chi awˬ hk'e 14 15 hk'awꞈ k'o liꞈ maˇ hiˉ-oˬ leh, yaꞈ hk'aˇ 14 hk'awꞈ k'o pa haˉ ciˉ cawˬ mehˍ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ liˇ hpawˇ k'oˆ laˇ law k'o yaˇ ehˉ shawˍ ve leh yawˇ awˬ hpawˇ heuˆ k'ai awˬ kaˬ le hk'e k'o 10 hk'awꞈ 17 hk'awꞈ ve chi teˇ moˍ k'o hk'aˬ hk'e te cawˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e ca juˇ e hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui kaꞈ ca juˇ e hpehꞈ ve yoˬ. Ca juˇ e hpehꞈ ve ceˇ haˉ ca juˇ la ceˇ le. 12 hk'awꞈ te leh 17, 18 hk'awꞈ hk'a gaˬ ve le hk'e te yaˇ hu ve chaw kaꞈ juˇ hpehꞈ-aw tehꞈ k'oˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ ve naˉ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ g'a juˇ heˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o haˉ ca juˇ e le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ โทรศัพท์ k'awꞈ te leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ ceˇ haiˉ hpawˇ ve k'oˆ leh, nawˬ paoˇ laˇ ve htaꞈ pa taw vaccine ca juˇ a mehˍ k'oˆ laˇ ve yaꞈ nyi. Yaꞈ nyi chaw hk'aˬ kaꞈ le k'oˆ k'o le nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ-oˬ le ศาลากลางจังหวัด ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo le juˇ chehˇ ve naˉ le yaꞈ nyi le. Yaꞈ nyi leh shawˉ pawˍ kaꞈ teˇ nyi cawˬ heˍ law shaˍ ca hkaˇ bon. Nyiˇ nyi le 12 nyi awˬ hk'aw lo nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo le ศาลากลางจังหวัด ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo le juˇ piˇ chehˇ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ ca juˇ a-oˬ mehˍ nawˬ paoˇ laˇ ve htaꞈ pa taw g'a kaˇ leh k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ ศูนย์ประชุมนครเชียงราย le, อาคารเจียงไฮ้ k'oˆ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˉ lawˉ teˇ nyi taˍ juˇ ve naˉ hk'e k'o shawˉ teˇ nyi cawˬ heˍ law le. Yaꞈ nyi leh shawˉ le hk'e k'o hk'e 8 naˍ riˍ hkawehˇ te leh 3 naˍ riˍ hkawehˇ hk'a gaˬ le hk'e k'o chi ve kaꞈ nawˬ ศาลากลาง le nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ cawˬ ve law mehˍ le ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo hk'e k'o juˇ laˇ tuˬ ve, juˇ laˇ tuˬ ve chaw AstraZeneca le naˍ baꞈ te teˇ hkeh nyiˇ hkeh teˇ hkeh law k'o Pfizer law. Hk'e k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le ngaˬ hui g'a juˇ keu a law k'o teˇ maˬ neˇ kaꞈ nyi ma sha tuˬ cawˬ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi teˇ hkui ngaˬ k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ htaˇ, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ โทรศัพท์ te laˇ ve saˍ laꞈ ngaˬ naˆ tsuhˇ maˇ juˇ a leh kanˉ ca te kaꞈ shu maˇ te tcuh laˇ-oˬ law k'oˆ laˇ ve le. Naˆ tsuhˇ nyiˇ g'oꞈ maˇ juˇ, naˆ tsuhˇ nyiˇ g'oꞈ maˇ juˇ a ve pa taw shu hkaˉ kaꞈ maˇ te tcuh laˇ-oˬ law ceˇ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ nyi a nyi ve teˇ htaˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o awˬ meuˇ awˬ meuˇ chi awˬ hk'e naˆ tsuhˇ maˇ juˇ a law k'o kaꞈ kanˉ te caˇ ve kaꞈ pa haˉ cawˬ tuˬ law le. Hk'e k'o hk'e k'ai k'ai laˬ laˬ ve yaꞈ k'aw toˇ ve kaꞈ neˇ hui โรคส่วนตัว maˇ heˆ law k'o shu jeh kanˉ ca tcuhˇ kaꞈ shu maˇ tcuhˇ laˇ tcuh laˇ tuˬ ve law caꞈ poˍ le, caꞈ poˍ tcuhˇ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ. Loꞈ meh loꞈ hkiˇ-oˬ g'aꞈ ve kaꞈ le naˆ tsuhˇ vaccine maˇ juˇ piˇ a k'o shu maˇ juˇ a k'o le shu maˇ g'aꞈ tcuh law le g'aꞈ caˇ chehˇ kaꞈ le chi teˇ hkui le hk'e k'o awˬ meuˇ awˬ meuˇ le naˆ tsuhˇ vaccine maˇ juˇ ve teˇ moˍ lehˬ le shu geh teˇ geh chehˇ tuˬ ve leh haˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve law le awˬ lawn k'o, a shu kaꞈ a shu ve a shaꞈ haꞈ ve naˉ le maˇ g'a gaˇ ve le a naˍ le hk'e k'o, naˆ tsuhˇ vaccine chi teˇ hkui maˇ g'a juˇ heˍ ve chaw teˇ hpaˍ le ceˇ haiˉ hpawˇ ve le yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ laˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ha ca juˇ e mehˍ le awˬ yanˇ cawˬ htaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ mehˍ ve kaꞈ cawˬ chehˇ ve le teˇ nyi le le kaꞈ juˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o chi ceˇ haiˉ hpawˇ ve k'oˆ peuˬ a shaˍ le hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le chi hk'e te piˇ k'ai chehˇ ve le hk'e k'o, shawˉ pawˍ teˇ nyi cawˬ le baꞈ cawˬ maˇ cawˬ kaꞈ le hk'aˬ hk'e ve htaꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ juˇ piˇ ve ceˇ shaˍ ca kaˇ bon maˇ feuꞈ maˇ pehˍ-oˬ ve le. 29 nyi te leh 30 nyi chi awˬ hk'aw lo le. Baꞈ maˇ cawˬ teˇ moˍ a naˍ k'awꞈ pfuhˇ laˇ leh baꞈ cawˬ ve geh k'awꞈ k'awꞈ la k'o oˇ ve a le. Hk'e k'o chi awˬ hkiˇ oˇ yuˬ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve ceˇ shaˍ ca kaˇ bon. Oˇ juˇ kuiˬ g'uˇ suhˍ le hkiˇ oˇ yuˬ leh le teˇ pawˆ teˇ law juˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ le ha ca juˇ e mehˍ le hk'e k'o, chi kaꞈ le naˆ tsuhˇ vaccine juˇ ve awˬ lawn naˉ. Hk'e k'o teˇ sheˍ leh ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le shaˍ ca kaˇ bon a. Ngaˬ hui จังหวัด ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ hkui lehˬ le naˆ tsuhˇ vaccine juˇ kuiˬ awˬ ti g'aˇ hteꞈ hpaw leh le juˇ laˇ k'ai chehˇ ve mehˍ le ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo lehˬ จังหวัด uiˍ ve htaꞈ pa taw le hk'a cawˇ-e oˇ ve te naˉ juˇ kuiˬ kaꞈ hpaw ve maˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo le hk'e k'o le nyi a shaˍ le ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo le naˆ tsuhˇ vaccine juˇ piˇ k'ai chehˇ ve le. Hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ ve le, caˬ caˬ hkaˇ bon le, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ le sa taˇ gu laˇ ve le yaꞈ puiˉ a. Ceˇ mehˍ ve chi awˬ hk'e le, ceˇ mehˍ ve chi awˬ hk'e le, naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ juˆ k'ai tuˬ ve, naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ juˆ k'ai tuˬ ve ceˇ mehˍ le. 27 nyi November ha pa te leh 5 nyi December ha pa hk'a gaˬ le. Naˆ tsuhˇ shehˆ suꞈ cawˬ ve ceˇ mehˍ le, nawˬ hui htaꞈ juˆ laˇ tuˬ ve. Awˬ lawn teˇ suꞈ chi Pfizer leh Pfizer chi awˬ hk'e yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ le 12 hk'awꞈ te leh 18 hk'awꞈ naˉ. Chi ve yaˇ ehˉ chaw le 29 nyi te leh 30 nyi, 11 ha pa 12 nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ juˆ ve ceˇ mehˍ le. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ le, liꞈ hiˉ yaˇ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ naˉ le, a shaꞈ 12 hk'awꞈ taˍ leh 18 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve le. Pfizer le awˬ lawn teˇ g'uˬ kaꞈ nyiˇ g'uˬ teˇ g'uˬ kaꞈ Pfizer hk'e te leh 29 nyi leh 30 nyi ceh tiˉ juˆ ve ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, chaw hawˇ ve k'awꞈ g'awˆ tuˬ te a ve ceˇ. Awˬ lawn k'o chaw chi ma ma maˇ hpoˆ laˬ tcuh gaˇ ceˇ, hko ve pehˉ laˬ ve hkiˉ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi leh shawˉ pawˍ le ha pa chi peuˬ shawˉ pawˍ hk'a gaˬ naˉ, yaˇ nehˬ a shaꞈ 18 hk'awꞈ hawˇ leh 12 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ naˉ le, naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ maˇ g'a juˆ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ haˉ ca juˆ la ceˇ. Pfizer juˆ laˇ ve le. Pfizer juˆ piˇ law mehˍ le, nyiˇ g'uˬ nyiˇ g'uˬ kaꞈ yaˇ nehˬ leh le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le maˇ g'a juˆ sheˍ ve law k'o, k'ai leh ca juˆ e mehˍ le. Liꞈ hiˉ yehˬ teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o maˇ hto laˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, k'ai leh ca juˆ e loˬ le. A suhˉ teˇ nyi htaˇ ngaˬ yaˇ kaꞈ saˍ ma na hkaˇ bon yawˇ teˇ piˉ suhˍ leh awˬ hk'e, yaꞈ k'aw juˆ loꞈ e leh awˬ hk'e ca juˆ e ve yoˬ le. Shu juˆ laˇ ve yoˬ le. Oˇ juˆ kuiˬ awˬ ti g'uˇ suhˍ le hkiˇ yuˬ leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ teˇ pawˆ tiˉ lawˬ juˆ k'ai hpehꞈ ve le. Awˬ lawn htaˇ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve naˉ le. Peuˬ a leh nyiˇ suhˍ teˇ suhˍ, nyiˇ suhˍ teˇ suhˍ law k'o AstraZeneca leh hk'e Pfizer ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e a shaꞈ 18 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hk'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ juˆ piˇ ve ceˇ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ le, shehˆ suhˍ teˇ suhˍ law k'o Sinovac leh hk'e AstraZeneca ceˇ mehˍ le. A shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve htaꞈ juˆ piˇ yoˬ ceˇ le. Chi teˇ moˍ chi awˬ hk'e nawˬ hui juˆ la leh awˬ hk'e ca juˆ la hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o juˆ kuiˬ awˬ ti lehˬ, juˆ kuiˬ awˬ ti law k'o hk'e hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ le k'oˆ k'o, a hpeuˇ teˇ kaˬ le le ceˇ mehˍ le. หน่วยฉีดวัคซีนทุกอำเภอ ceˇ mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve le, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo teˇ a hpeuˇ le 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 chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ juˆ kuiˬ le a shu yawˇ a hpeuˇ awˬ hk'aw lo g'a hpaw leh g'a juˆ piˇ k'ai ve mehˍ le. Yaꞈ nyi taˍ leh le nyiˇ ha pa suhˉ ngaˇ nyi le, ha pa suhˉ ngaˇ nyi hk'a gaˬ ceˇ hpaw leh juˆ ve le chaw le walk in leh juˆ ve naˉ. Hk'e te leh ngaˬ hui เชียงใหม่ a hpeuˇ mui teˇ taw hpawˇ k'o hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ hpaw a naˉ. A hpeuˇ mui awˬ lawn k'o hk'e le, awˬ ti lonˉ le, awˬ ti lonˉ cawˬ ve Central Plaza ceˇ mehˍ le. เชียงใหม่ Airport เชียงใหม่ hk'aw lo le. Hk'e te nyiˇ kaˬ teˇ kaˬ law k'o โรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่, shehˆ kaˬ teˇ kaˬ law k'o โรงพยาบาลสวนปรุง leh awˬ hk'e โรงพยาบาลแม่และเด็ก maˇ heˆ law k'o โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ le เขตที่ 1 เชียงใหม่ le oˇ kaˬ teˇ hk'aˇ lo ca juˆ e hpehꞈ ve law le. Hk'e te leh awˬ hk'e โรงพยาบาลมหาราช le สวนดอก ve โรงพยาบาล law k'o awˬ hk'e ngaˇ nyi leh hkawꞈ nyi December ha pa htaˇ cehˬ hpaw leh juˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yawˇ ve awˬ hk'e hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ le ca juˆ, hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ca juˆ la le k'oˆ k'o awˬ hk'e หน่วยฉีด Central Festival ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e maˇ heˆ, ha pa suhˉ hkawꞈ nyi teˇ nyi ceh tiˉ le Central Festival awˬ hk'aw lo ca juˆ la tuˬ ve โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ awˬ lawn k'o le cawˬ ศูนย์หอประชุม le มช cawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ juˆ laˇ ve ceˇ. Ngaˇ nyi hkawꞈ nyi le. Hk'e te leh ha pa suhˉ hkawꞈ nyi teˇ nyi ceh le Central Festival awˬ hk'aw lo kaꞈ walk in leh juˆ laˇ k'ai tuˬ ceˇ. Chi ve awˬ hk'e nyiˇ hk'ehꞈ cawˬ ve law le. Awˬ lawn teˇ kaꞈ chi awˬ hk'e cawˬ ศูนย์ประชุม teˇ hk'aˇ awˬ chi awˬ hk'e ngaˇ nyi leh hkawꞈ nyi, ngaˇ nyi hkawꞈ nyi December ha pa ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e hkawꞈ nyi teˇ nyi law k'o Central Festival teˇ kaꞈ ceh tiˉ chi awˬ hk'e โรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่ ve le, มหาราชนครเชียงใหม่ ve teˇ moˍ yawˇ hui juˆ gaˇ law k'o hk'e le, ca juˆ la ceˇ. Hk'e te nawˬ hui leh awˬ hk'e k'awꞈ caˉ daꞈ k'ai leh awˬ hk'e โทรศัพท์ na nyi gaˇ law k'o, โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ le 0981023422 chi ve htaꞈ caˉ daꞈ sheˍ le. 0981023422 hto na piˇ nyi sheˍ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ maˇ k'ai sheˍ htaˇ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui caˉ daꞈ leh awˬ hk'e ca juˆ e sheˍ mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma te leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ chi hk'e te juˆ k'oˆ laˇ ve le k'o law k'o viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui naˆ tsuhˇ chi teˇ g'uiˬ le aꞈ sheh yawˇ k'oˆ ve suꞈ hk'aˇ suh te juˆ a law k'o hk'e, hk'aˬ hk'e awˬ bon g'a ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le chi awˬ hk'e ศาสตราจารย์ นายแพทย์ยง le ภู่วรวรรณ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, yawˇ hui chi awˬ hk'e COVID teˇ chi k'awˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ naˬ te leh kanˉ te chehˇ ve le ngaˬ hui chehˇ miˬ hpawˇ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve caˉ daꞈ leh naˉ, AstraZeneca chi awˬ hk'e teˇ g'oꞈ juˇ a law k'o le, hk'aˬ hk'e ma ป้องกัน g'a ve le tehꞈ k'o, 60 te leh awˬ hk'e 70% hk'a gaˬ ป้องกัน g'a ve law ceˇ mehˍ le. AstraZeneca le, AstraZeneca nyiˇ g'oꞈ juˇ a law k'o awˬ hk'e 70 te leh 80% hk'a gaˬ ป้องกัน g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh shehˆ maˬ le, shehˆ maˬ chi awˬ hk'e สูตรไขว้ k'oˆ ve naˉ, juˆ pehˉ daꞈ ve le. Juˆ pehˉ daꞈ ve awˉ lawˉ teˇ g'oꞈ Sinovac juˆ leh awˬ hk'e nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ AstraZeneca juˆ a law k'o, 80 te leh 90% hk'a gaˬ ป้องกัน g'a ve law le. A suh htaˇ k'o maˇ heˆ ve hk'aˬ teˇ hpaˍ ca tawˆ la chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ hk'e นายแพทย์ยง le yawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e AstraZeneca leh awˬ hk'e Sinovac juˇ a law k'o awˬ hk'e 80 te leh 90% hk'a gaˬ ป้องกัน g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e nyiˇ g'oꞈ juˆ peuˬ ve le. Sinovac nyiˇ g'oꞈ juˆ peuˬ leh awˬ hk'e AstraZeneca teˇ g'oꞈ k'awꞈ juˇ a k'o, shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ k'awꞈ juˇ htaꞈ teˇ pawˆ le, booster k'oˆ chehˇ naˉ oˇ teˇ maˬ k'awꞈ juˇ ve shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ k'awꞈ juˇ a law k'o lehˬ le, AstraZeneca teˇ g'oꞈ k'awꞈ juˇ keu piˇ k'o, 80 te leh 90% hk'e k'awꞈ daꞈ la ve ceˇ le. Chi hk'e nyi faˍ g'a k'ai ve naˉ, chi hk'e ve law le. Chi pa taw leh hk'e ngaˬ hui kaꞈ chi teˇ hkui lehˬ le, chi hk'awꞈ hpawˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ juˆ peuˬ tcuh gaˇ ve ceˇ. A ma te k'o chi teˇ hkui awˬ meuˇ meuˇ mvuhˇmiˬ hpaw chehˇ ve pa taw leh hk'e ngaˬ hui a naˍ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la k'awꞈ k'aw la k'awꞈ dawˇ haˍ ve le. Hk'e k'o hk'e naˆ tsuhˇ g'a juˆ keu a law k'o naˬ ve kaꞈ hk'e te maˇ naˬ jaˇ. Hk'aˬ hk'e nyi mawˬ le k'o, oˇ chi feu feu maˇ nyi ngaˬ nyi a kaꞈ k'awꞈ nyi mawˬ ve le. Naˆ tsuhˇ g'a juˆ a pa taw leh hk'e naˬ ve kaꞈ chi ma ma maˇ g'a naˬ maˇ g'a hkanˍ caˇ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ kaꞈ le awˬ hk'aˇ gu taˍ ve chaw, ha pa suhˉ ngaˇ nyi 12 ha pa December ha pa g'uˇ suhˍ awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ naˉ le 100 ล้านโดส le, 100 ล้านโดส le, naˆ tsuhˇ vaccine g'a juˆ piˇ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ gu leh dawˇ law taˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ saˍ caˬ hkaˇ bon k'oˆ ve hk'a shuˍ naˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a naˍ hk'oˆ ve awˬ pfuhˇ ma le awˬ suhˉ teˇ yaꞈ k'awꞈ yaꞈ tawˆ k'ai taˍ ve Omicron k'oˆ ve law ceˇ mehˍ le. Omicron ceˇ le. Hk'e k'o a naˍ chi hk'aˬ kaꞈ mawˬ ve le k'oˆ k'o le a naˍ chi lehˬ le Africa mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ mawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh chi teˇ hkui le Africa taˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ chi tehˆ g'a ve le 100 g'aˇ hpaˇ awˬ lawn ceˇ saˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e te leh Africa mvuhˇmiˬ awˬ te veu laˇ leh le a naˍ chi k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai ve chiˇ veu laˇ ve chaw le 11 mvuhˇmiˬ k'awꞈ k'ai awˬ lawn ceˇ. Hk'e k'o hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le k'oˆ k'o le อังกฤษ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shehˆ g'aˇ tehˆ mawˬ ceˇ. Italy mvuhˇmiˬ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ. Germany mvuhˇmiˬ kaꞈ shehˆ g'aˇ leh Australia mvuhˇmiˬ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Australia mvuhˇmiˬ kaꞈ k'ai awˬ lawn mehˍ le. Australia mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chehˇ mehˍ le. Hk'e te leh Hong Kong kaꞈ le, oˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ k'awꞈ neˇ la le Hong Kong kaꞈ shehˆ g'aˇ tehˆ mawˬ ceˇ. Israel mvuhˇmiˬ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Brazil mvuhˇmiˬ kaꞈ teˇ g'aˇ le. สาธารณรัฐเช็ก k'oˆ ve kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ. Netherlands hpawˇ 13 g'aˇ ceˇ saˍ caˬ hkaˇ bon. Denmark hpawˇ nyiˇ g'aˇ leh Canada hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi ve le สายพันธุ์ a naˍ hk'oˆ ve awˬ pfuhˇ ma yoˬ naˉ le hk'e te leh yawˇ awˬ pfuhˇ ma k'awꞈ yaꞈ k'ai a ve awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ hpehꞈ ve le Omicron k'oˆ ve ceˇ. Delta maˇ k'awꞈ heˆ ve le. Omicron le. Hk'e k'o awˬ pfuhˇ ma chi teˇ yaꞈ kaꞈ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ cawˬ paˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi k'ai chehˇ ve le. Heh jaˇ maˇ heh jaˇ hk'e taw naˍ jaˇ tuˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui gu heh leh faˍ cawˇ ve lehˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon ceˇ mehˍ le saˍ caˬ hkaˇ bon. Chi teˇ hkui awˬ hk'e yawˇ nyi a nyi teˇ htaˇ le, a shaꞈ maˇ maˇ heˍ chaw teˇ moˍ law k'o teˇ k'o hk'e taw maˇ naˍ jaˇ k'oˆ law le. Hk'e ceh ceh kawˆ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ a ve yaꞈ hk'aˇ, a COVID teˇ ngaˬ teˇ k'o kawˆ a ve mehˍ le. Kawˆ teˇ k'o hk'e hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve awˬ hk'e chi ma ma taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˆ k'oˆ ve naˉ, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ maˇ heˆ law k'o le. Hk'e te leh chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ law k'o, yawˇ a shaꞈ kaꞈ maˇ leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o hk'e a naˍ cawˬ maˇ ve chaw teˇ moˍ le maˇ ve a naˍ cawˬ maˇ ve chaw teˇ moˍ chi awˬ hk'e a naˍ COVID chi geh laˇ k'o hk'e hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ maˇ g'a law. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ le chi ve chaw taˍ pawˍ tawˆ la gehˇ heˍ leh le, laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui kaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve naˉ le awˬ lawn k'o awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e taw naˍ jaˇ ve maˇ heˆ leh maˇ naˍ jaˇ ve awˬ pfuhˇ ma hk'aˬ hk'e taw kawˆ tuˬ cawˬ kawˆ tuˬ hk'aˬ hk'e ceh faˍ cawˇ ve le chi teˇ hpaˍ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a heꞈ le chi teˇ hkui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ g'a hteꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve องค์การอนามัยโลก WHO awˬ moˍ k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ le, a naˍ awˬ pfuhˇ ma chi pehˉ daꞈ ve chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve สายพันธุ์ Delta kehˉ kaꞈ vaiˇ ve ceˇ, ngaiˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˬ ve k'oˆ ve law k'o kaꞈ le naˬ ve kaꞈ awˬ hk'ehꞈ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le liꞈ sha taˇ hk'a dehꞈ law na le hk'e k'o, a naˍ awˬ pfuhˇ ma hk'oˆ ve awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ chi le awˬ kaˍ awˬ nyi mvuhˇmiˬ chi ma ma maˇ g'a k'awꞈ pehˉ k'ai tuˬ le teˇ mvuhˇmiˬ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ k'oˆ ve yoˬ. Te law k'o kaꞈ le Africa taˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ yawˇ hui kaꞈ maˇ faˉ lawˬ le a naˍ hk'oˆ ve awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ tehˆ mawˬ ve awˬ hk'aw lo le teˇ mvuhˇmiˬ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ leh shaˍ tiꞈ taˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le hto tcuh laˇ ve kaꞈ le awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Maˇ heˆ leh yawˇ hui faˉ leh maˇ hto laˇ k'o le mvuhˇmiˬ hpaw ve htaꞈ pa taw le shaˍ caˬ hkaˇ bon hk'a caweh dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ le Africa mvuhˇmiˬ teˇ taw hpawˇ laˬ ve law k'o le hk'a peu-eˬ maˇ loꞈ la caˍ ve ceˇ mehˍ le. Africa taˇ hpawˇ le Namibia, Lesotho le Eswatini le Zimbabwe ceˇ le Botswana ceˇ Mozambique, Malawi mvuhˇmiˬ chi teˇ hpaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la caˍ ve ceˇ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Africa mvuhˇmiˬ taˇ hpawˇ laˬ ve chi maˇ loꞈ la caˍ ve ceˇ mehˍ le tawˍ ve ceˇ. Chi ma ma maˇ dawˇ haˍ tuˬ loˍ sheˍ law le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ hk'a dehꞈ g'a faˍ ve ceˇ le teˇ mvuhˇmiˬ le le kaꞈ le awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e taw kawˆ tuˬ cawˬ ve awˬ pfuhˇ ma hk'aˬ hk'e taw hehnˇ ve chi le teˇ g'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui lawˬ k'o k'oˆ chiˆ maˇ g'a heˆ naˉ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Te hk'e k'o kawˆ tuˬ tuˉ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ทวีปเอเชีย hpawˇ Hong Kong leh Israel mvuhˇmiˬ loꞈ la-oˬ le shaˍ caˬ hkaˇ bon a le. Hk'e k'o Europe mvuhˇmiˬ teˇ taw hpawˇ kaꞈ k'ai-oˬ law le laiˉ kaꞈ le. อังกฤษ mvuhˇmiˬ kaꞈ le hk'e k'o Africa hpawˇ law k'o laiˉ mvuhˇmiˬ k'ai maˇ-oˬ ve le shu aꞈ kehˉ kaꞈ le. Hk'e k'o 18 mvuhˇmiˬ mawˬ k'oˆ law chi teˇ hkui awˬ pfuhˇ ma chi le. Chi awˬ hk'e mvuhˇ awˬ tawˆ la ve le yoˬ. ทวีปแอฟริกา k'o naˉ mvuhˇ hpawˇ chi haw kaꞈ haw jaˇ chiˆ jaˇ ve mehˍ le hk'e kaꞈ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ k'o oˇ htaˇ k'o chaw naˆ k'oˆ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ teˇ mawˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ ceuˬ awˬ hk'e k'oˆ a k'o shu beuꞈ la ve le. Nyi chi mawˇ k'oˆ ve le chi teˇ hkui ve awˬ pfuhˇ ma hk'aˬ hk'e taw hehnˇ ve hk'aˬ hk'e taw naˬ ve chaw le k'oˆ chiˆ maˇ g'a heˆ k'oˆ ve awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo faˍ leh le a shu yawˇ to yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh le a naˬ hk'oˆ ve chi maˇ g'a pehˉ g'a tuˬ chi lehˬ le a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'a dehꞈ faˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Yoˬ mehˍ le. Eˬ le. Leuˉ leh daꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui naˆ tsuhˇ juˆ faˍ law k'o leh daꞈ tuˬ ve yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ le a ciˉ nyi ma sha ve naˉ, nyi naˉ le naˆ tsuhˇ g'a faˍ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui le a naˬ hk'oˆ ve htaꞈ pa taw laiˉ kaꞈ บริษัท hoˆ e ve, hk'e k'o kanˉ maˇ g'a te caˇ maˇ heˆ leh, hk'e k'o hpu ca maˇ g'a laˇ k'o haˍ e ve naˉ, chaw kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chaw haˍ ve g'awˇ ve chi kaꞈ le, cawˬ hk'awꞈ hk'awꞈ peuˬ la hpawˇ leh hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ k'awꞈ g'awˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˇ sehˉ g'aˇ hk'e k'awꞈ tawˆ la tuˬ awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ. Haˍ g'awˇ ve chaw naˉ le, ngaˇ sehˉ g'aˇ teˇ k'o a ciˉ hk'e a ve ne, hkawꞈ chi suhˍ chi laˬ g'aˇ ve ngaˇ sehˉ g'aˇ ceh haˍ maˇ heˆ a, oˇ ve awˬ maˇ heˆ le, awˬ chaw htehˍ taˆ la ve. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ tawꞈ cawˬ ve chi le, haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ a ve naˉ baꞈ hk'o chi awˬ hk'aw lo caˇ laˇ cawˬ ve 13 laˬ g'aˇ. 13 g'aˇ. 13 g'aˇ mehˆ, 13 laˬ g'aˇ hpaˆ. 13 laˬ g'aˇ k'oˆ yoˬ. Nawˬ 13 g'aˇ. 13 laˬ k'oˆ ve yoˬ le. Naˬ naˬ pawˇ daꞈ le ne. 13 laˬ g'aˇ hpaˆ le hk'e k'o, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ baꞈ hk'o co chi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ สำรวจ leh le, haˍ ve g'awˇ ve le, ngaˇ sehˉ g'aˇ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ chi awˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw, hk'a peu-eˬ 15 laˬ g'aˇ htaꞈ le, haˍ ve g'awˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ k'awꞈ keu tcuh leh le, haˍ ve g'awˇ ve teˇ moˍ htaꞈ le, รัฐบาล k'awꞈ caˉ leh ga piˇ k'ai tuˬ ceˇ. Oˇ, daꞈ ve sha taˇ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ g'a caˇ chehˇ a law le, haˍ ve g'awˇ ve k'o hk'e. Hk'e k'o รัฐบาล kaꞈ hpfuhˇ hk'a leh ca leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ kaꞈ ga piˇ k'o lehˬ daꞈ leuˉ ve naˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh hto maˍ laˇ ve naˉ le, leuˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui เกษตรกร teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ le taˇ dawˇ haˍ le, chi teˇ hkui รัฐบาล yawˇ ครม. chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ jeˬ daꞈ leh, jeˬ cheˆ peuˬ a leh hpu leh le, jeˬ cheˆ peuˬ leh maˇ teꞈ cawˬ a laˇ k'o le, เกษตรกร teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ le awˬ muiˉ awˬ muiˉ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ tuˉ k'o piˇ laˇ maˇ g'a taˍ heˆ le, awˬ lawn k'o maˇ jaˇ law le. Hk'e k'o caˬ suhˍ te mi te a ve teˇ maˇ heˆ le, ยาพารา miˬ sa maˇ miˬ kaꞈ cawˬ ve, suhˆ miˬ miˬ kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o teˇ moˍ le le kaꞈ le maˇ baˬ ceˇ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ liꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ law na taˍ le. Hk'e te leh baꞈ hk'aw co law k'o kaꞈ chi teˇ hkui yawˇ hui awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo daꞈ ve laꞈ shawnˍ liꞈ sa taˇ kaꞈ hpehꞈ leh le, daꞈ ve liꞈ sa taˇ laꞈ shawnˍ hpehꞈ tuˬ naˉ le. Kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ gu leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon naˉ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'aˇ gu k'ai chehˇ-oˬ ve le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ liꞈ sa taˇ law na mehˍ le teˇ g'aˇ le le le. Daꞈ ve sa taˇ law na taˍ sheˍ k'oˆ naˉ le. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˉ bon-a. Hk'e k'o k'awꞈ nyi k'ai yoˬ le. Aˉ nyi htaˇ nyi haˉ le, โครงการ le, haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve a shaꞈ caˇ ve k'oˆ ve le. Chi aˉ nyi htaˇ mawˇ feu piˇ-a leh yaꞈ nyi laiˉ g'aˇ kaꞈ mawˇ g'a-oˬ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve kaꞈ cawˬ, awˬ ha htawnˍ leh feu laˇ ve kaꞈ cawˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, yaꞈ nyi mawˇ g'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ngaˬ คลิปวิดีโอ โพสต์ a ve teˇ maˬ cawˬ le. Ngaˬ ve เพจ Haiˉ Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw lo naˉ le. Laˇ hu yaˇ awˬ Haiˉ Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw lo aˉ nyi htaˇ ngaˬ nyi awˬ ha htawnˍ leh mawˇ feu-a ve le. Mawˇ feu-a laˇ ve le. Video keu leh awˬ hk'e mawˇ ca shoˍ-e yoˬ mehˍ. Mawˇ feu laˇ yoˬ k'oˆ chehˇ ve awˬ hawˉ lo awˬ bon te leh awˬ hk'e liꞈ a tcuhˉ bvuhꞈ keu-a laˇ le. Awˬ ha htawnˍ leh oˇ kaꞈ keu laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Awˬ ha htawnˍ leh awˬ hk'e oˇ kaꞈ keu-a laˇ mehˍ le g'a-oˬ mehˍ. A ma te le k'oˆ k'o le chi ve kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, shaˍ laˇ tcuh gaˇ ve le nawˬ hui leh chi hk'e g'a haꞈ yuˬ leh awˬ bon g'a ve mawˬ law k'o le g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, laiˉ g'aˇ le haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh taˇ laˇ law k'o le, hkawꞈ pawˆ teˇ pawˆ kaꞈ k'awꞈ cawˬ naˍ maˇ suhˍ naˉ le shaˍ ca hkaˉ bon le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ tiˉ k'o ponˬ ve le. Hk'e k'o ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ taˇ laˇ ve kaꞈ, g'uˇ suhˍ htaˇ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ nawˉ hkiˉ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ vuiˬ leh taˇ laˇ ve le. Hk'e te leh nawˉ hpaˇ hpawˇ lo g'a gaˇ piˇ ve. Hk'e k'o nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ law k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi hu caꞈ kaꞈ hpawˇ ve kaꞈ g'a gaˇ piˇ ve le. Hk'e k'o hk'e chi awˬ leh meuˇ hpawˇ ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ law k'o hk'e aˉ nyi taˆ shuˍ laˇ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui k'oˆ laˇ kuiˬ le awˬ viˉ nyi nawˉ huiˍ shaˉ hk'aˉ chaw kaꞈ le huiˍ paˍ hawˇ chaw kaꞈ yawˇ jeh kaꞈ hpehꞈ leh k'oˆ leh awˬ hk'e hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ g'a ga piˇ k'ai ve mehˍ le. Ngaˬ hui teˇ caˉ te leh awˬ hk'e nawˉ hpawˇ chehˇ ve chaw htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e feu piˇ leh yaꞈ nyi awˬ ha kaꞈ htawˇ feu laˇ mawˬ. Hk'e k'o nawˬ hui leh awˬ hk'e g'a haꞈ-oˬ ve teˇ g'aˇ le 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 awˬ bon te leh aˉ nyi htaˇ video htawnˍ keu-a ve le. Haiˉ Laˇ hu yaˇ te ve awˬ hawˉ lo video awˬ hawˉ lo le awˬ ha teˇ g'aˇ ciˉ te keu-a laˇ le. Liꞈ bvuhꞈ keu laˇ leh g'a-oˬ mehˍ k'oˆ leh le hk'e k'o hk'e oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ k'o hk'e shu ga laˇ paˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ca k'o g'a nyi la k'o le, g'a mawˬ law k'o yawˇ kaꞈ nyi ma kaꞈ k'awꞈ tu-a laˇ ve naˉ, oˇ chi teˇ pawˆ meh chaw kaꞈ chi ma ma g'a caˇ g'a dawˬ ve law k'oˆ k'o le. Hk'e k'o hk'e teˇ g'aˇ ve kaꞈ chi ma ma g'a ve teˇ k'o maˇ yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ pehˬ k'ai piˇ gaˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ ciˉ pehˬ caˇ k'oˆ ve naˉ le. Teˇ g'aˇ ciˉ pehˬ caˇ hk'e ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve, saˍ laꞈ-oˬ ceˇ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ caˇ laˇ keu laˇ gaˇ ve k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ le, k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ chaw awˬ leuˉ k'awꞈ cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e hk'a peu-eˬ maˇ g'a law ceˇ, maˇ g'a law k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ ceˇ mehˍ, yawˇ kaꞈ k'awꞈ pehˬ caˇ ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o pehˬ caˇ daꞈ k'ai heꞈ le, maˇ maˇ k'oˆ kaꞈ le ngaˬ hui kaꞈ nyi ma pfuhˇ leh nyi ma awˬ vuiˬ cawˬ leh te laˇ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o taˇ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ lawn k'o chi ngaˬ hui Laˇ hu po Laˇ hu gaˇ daꞈ ve le. Hk'e k'o hk'aw miˇ g'aw piˇ-a yoˬ le shaˍ ca hkaˉ bon-a le. Teˇ g'aˇ na loꞈ la law le. Saˍ ma-oˬ, ti mi hpuˇ maˇ g'a ve nyiˇ hk'awꞈ gaˬ awˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Chi le teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ nawˬ hui le เกษตรกร awˬ hk'aw lo le nawˬ hui g'a ca update chehˇ ve law mehˍ. Caˇ laˇ g'a ca keu mehˍ le. Hk'e k'o hk'e เกษตรอำเภอ ceh caˇ laˇ g'a keu ve. Oˇ g'a ca caˉ daꞈ-e ve le nawˬ teˇ hk'awꞈ teˇ nyiˇ hk'awꞈ le maˇ g'a law k'o le เกษตร ทกส maˇ heˆ kaꞈ เกษตรอำเภอ g'a keu law ทกส maˇ heˆ, ทกส hk'aˬ hk'e te g'a-o. Le เกษตรอำเภอ awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a ca nyi nyi ve mehˍ le, aˬ ma te leh maˇ g'a ve le. Awˬ lawn k'o yawˇ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ สำรวจ chehˇ ve chaw awˬ lawn k'o ma. Chi teˇ hkui chi awˬ hk'e ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ awˬ lawn k'o hk'e อบต maˇ heˆ k'o เทศบาลตำบล teˇ g'uiˬ yawˇ hui g'a ga caˉ leh awˬ hk'e awˬ caˇ laˇ ca g'awˆ la ve. Hk'e k'o yawˇ hui เกษตรอำเภอ caˉ daꞈ leh nawˬ hui hk'aˆ hk'a gaˬ caˇ laˇ ca g'awˆ la chehˇ la le laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o. Hk'e k'o hk'e oˇ ve nawˬ hui อบต maˇ heˆ k'o เทศบาล hpawˇ k'ai leh le, ca na nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o aˉ nyi suhˉ nyi htaˇ อบต leuˆ k'ai ve laiˉ kaꞈ kaꞈ le g'a-oˬ law le, caˇ laˇ toˉ tawˆ law le le meh teˇ g'uiˬ le. Hk'e k'o laiˉ kaꞈ law k'o g'a-oˬ law. G'a ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ kaꞈ g'a ga ha lehˬ laˇ ve le, maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ le. Chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve yawˇ awˬ yanˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mehˇ ca keu aˉ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le nawˬ hui lehˬ daꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ yoˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ nawˬ hui te biˇ awˬ ve htaꞈ pa taw daꞈ ve yoˬ mehˍ le. Maˇ g'a law k'o kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui kanˉ te ve chi awˬ hk'e aˉ yaˇ pfuhˇ a tuˬ maˇ loˍ. Kanˉ te leh awˬ hk'e mvuhˇmiˬ hpawˇ uiˍ la daꞈ la tcuh gaˇ la k'o awˬ hk'e ngaˬ hui coˇ caˇ leh teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh pawˆ daꞈ leh kanˉ te k'ai laˇ k'o, oˇ ve chi awˬ hk'e kanˉ ho te tuˬ ve a loˍ ve. Kanˉ ho te ve chi aˉ yaˇ maˇ cawˬ kaꞈ te k'ai law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ daꞈ la ve naˉ, ngaˬ hui hk'aˆ chaw lawˬ paˆ le hk'aˆ hk'aw suh kaꞈ k'awꞈ daꞈ la ve, uiˍ la mvuh la ve oˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o maˇ g'aˇ ve kaꞈ nyi ma taˇ luˬ mehˍ le. G'aˇ paˍ law k'o ha lehˬ laˇ ve yoˬ le. Nawˬ teˇ hkui teˇ g'aˇ k'awꞈ na loꞈ la lo le saˍ laꞈ ma awˬ naˆ tsuhˇ maˇ juˆ k'o naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ k'ai hpehꞈ laˇ ceˇ, maˇ k'ai hpehꞈ law ceˇ. K'ai hpehꞈ aw mehˍ le naˆ tsuhˇ yehˬ lehˬ le maˇ tawˍ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ ca shaw e ve k'o chehˇ ve naˍ. Naˆ tsuhˇ yehˬ ca shaw e ve k'o shu maˇ shaw tcuh laˇ ceˇ le naˆ tsuhˇ vaˆ se maˇ juˆ a k'o le naˍ ve chaw ca shaw e k'o k'o naˉ le. Hk'e k'o a naˍ faˍ tuˬ hto laˇ ve awˬ bon jaˇ ceˇ le le. Ngaˬ hui k'o baꞈ maˇ cawˬ leh maˇ g'a caˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ. Baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le ngaˬ chaw liꞈ haˉ bvuhꞈ loꞈ la k'oˆ piˇ a ve le. Maˇ suhˍ le teˇ hpaˍ g'a teˇ hpaˍ maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Bvuhꞈ loꞈ la ve teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ g'a ve maˇ heˆ le. G'a paˍ k'o g'a, maˇ g'a paˍ k'o maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le hk'e k'o chi kaꞈ na g'a laˇ tuˬ loˍ ve mehˍ le. A naˍ awˬ suhˉ hk'aˬ hk'e te faˍ tuˬ le ceˇ. A naˍ awˬ suhˉ chi le peuˬ laˇ ve neˇ hui a naˍ Covid faˍ ve hk'a suhˍ yoˬ le a yiˇ uiˍ jaˇ ve mawꞈ k'aw beh le, naˆ kaꞈ อนามัย keu laꞈ sheh chiˇ ve แอลกอฮอล์ pfuhˇ ve, awˬ kaˬ lo yaˇ daꞈ ve le a shu yawˇ hkehˇ yawˇ caˇ ve chi teˇ hpaˍ yoˬ le. Awˬ hk'aˇ lehˬ chi hk'e yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, kaˆ jaˇ oˬ ceˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ jaˇ oˬ lawˬ le. Sawˉ awˬ k'o, meh suhˉ awˬ kaꞈ ca juˆ piˇ la ve laˇ ceˇ le. Meh suhˉ e kaꞈ teˇ kaˬ le le k'oˆ a ve le, ca vaꞈ ceˇ haiˉ hpawˇ le teˇ kaˬ le le k'oˆ a ve le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ nawˬ hui awˬ suhˍ awˬ maw maˇ heˆ kaꞈ le hk'aˆ sheh geh teˇ pawˆ ca k'awꞈ na nyi sheˍ le maˇ k'e heˆ htaˇ le, awˬ k'e k'o awˬ yanˇ maˇ g'a shu baˬ tuˬ naˉ le. Hk'e k'o awˬ g'aˇ g'a jaˇ ceˇ le, na chehˇ ve mehˍ ceˇ le. A naˍ Covid chi ngaˬ hui geh awˬ maˇ mehˇ taˍ lehˉ awˬ ceˇ yoˬ mehˍ le. Le, maˇ mehˇ taˍ lehˉ ceˇ mehˍ le te maˇ laˬ ve yoˬ le. Maˇ mehˇ k'o neˇ hui hk'aˬ hk'e te leh yawˇ geh awˬ chehˇ hpehꞈ g'a tuˬ ve teˇ hk'aˇ g'a k'awꞈ dawˇ nyi k'ai ve le. Hk'e k'o nawˬ k'oˆ ve cawˇ jaˇ ceˇ le e le. Yaꞈ puiˉ haˉ g'a na oˬ mehˍ saˍ laꞈ ma hkawˇ ceˇ e le teˇ pawˆ lehˬ ceˇ haiˉ awˬ kaꞈ kaˆ jaˇ oˬ mehˍ ceˇ le ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ kaˆ la oˬ ceˇ le teˇ pawˆ lehˬ le. Mvuhˇ kaˆ yaˇ gaˬ oˬ ve yoˬ le. Zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ hk'aw hk'oˆ hpawˇ lo kaꞈ kaˆ a mehˍ ceˇ le saˍ caˬ hkaˇ bon awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ teˇ caˇ oˬ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ceˇ daˇ oˬ mehˍ ceˇ. Mehˍ naˆ hk'aˆ ceˇ le yaꞈ puiˉ kaꞈ kaˆ jaˇ oˬ mehˍ ceˇ. Teˇ hkui mawˇ ponˬ mehˍ le mawˇ maˇ cawˬ le mawˇ maˇ cawˬ le ponˬ le. Aˉ nyi htaˇ feu laˇ k'ai peuˬ le. A suhˉ htaˇ kaꞈ k'oˆ a laˇ ve le nawˬ hui a meh bvuhꞈ keu laˇ le baꞈ maˇ cawˬ ve Covid hpehꞈ ve teˇ moˍ a k'oˆ piˇ leh awˬ hk'e bvuhꞈ keu la ve teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ maˇ heˆ kaꞈ bvuhꞈ lo la maˇ jaˇ lawˬ le. Hk'e te hk'e k'o teˇ hpaˍ maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ a ma te leh k'oˆ เบอร์โทรศัพท์ maˇ cawˬ yehˬ naˍ baꞈ hk'a dehꞈ maˇ bvuhꞈ laˇ. Hk'e k'o mawˇ feu k'ai maˇ gaˬ le saˍ caˬ hkaˇ bon le g'aꞈ g'awˆ kaꞈ maˇ peuˬ leh teˇ hpaˍ law k'o oˇ hk'e k'ai ve mehˍ le. เบอร์โทรศัพท์ bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ teˇ chi mehˆ cawˬ ve kaꞈ k'awˇ mehˆ ceh teˇ kaˬ kaꞈ laiˉ g'aˇ oˇ hk'e le law k'o kaꞈ g'a k'awꞈ yuˬ tawˆ a ve le. G'a k'awꞈ yuˬ tawˆ a ve oˇ mawˇ ca taˆ shuˍ leh le aˉ nyi htaˇ hk'a peu-eˬ ve ca k'awꞈ shuˍ ve awˬ suhˍ g'aˇ chi awˬ hk'e teˇ maˬ oˇ ve เบอร์โทรศัพท์ maˇ lawꞈ. Nyiˇ maˬ shoˍ k'ai piˇ ve chi awˬ hk'e ที่อยู่ maˇ lawꞈ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ shoˍ laˇ maˇ g'a pa taw leh g'a k'awꞈ yuˬ baˬ leh oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ piˇ a ve le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui kaꞈ nawˬ hui hk'a lehˬ a yiˇ maˇ te laˇ ve pa taw maˇ k'awꞈ g'a caˇ law k'o ngaˬ hui kaꞈ te maˇ g'a oˬ le. Oˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ te laˇ g'a ve hk'a shuˍ awˬ te laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o na g'a laˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le na g'a laˇ sheˍ mehˍ le. Hoꞈ hkawˇ mvuhˇ chaw kaꞈ na ve ceˇ อำเภองาว hpawˇ la paˇ hpawˇ kaꞈ kaˆ la awˬ ceˇ. Paˍ ehˉ hk'aˇ awˬ kaꞈ kaˆ jaˇ awˬ mehˍ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ oˬ mehˍ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ, G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ chehˇ sha cawˬ sha piˇ ceˇ teˇ haˉ le le na chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. A lo hk'aˬ paˇ leh k'o โทรศัพท์ te laˇ ngaˬ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ. Le YouTube paˇ k'awꞈ g'aw loꞈ saˍ ca hkaˇ bon tawˆ e hiˍ le g'aw peuˬ a teˇ kaꞈ tawˆ e hiˍ law le. Oˇ hk'e le shaw g'aw laˇ ve k'o maˇ g'aw mehˍ le. Nawˇ hpaˇ do g'a chehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon g'a le. Saˍ htaˇ awˬ kaꞈ na leh กดไลค์ กดแชร์ te laˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nyi ma suhˍ awˬ ha maˇ heˆ le, meuꞈ keu awˬ ha ehˉ kaꞈ feu a laˇ hpehꞈ ve le, free free le. Nawˬ hui paˇ awˬ feu maˇ peuˬ le, awˬ hawˉ hpawˇ nyi le oˬ, laꞈ naw peuˬ ehˉ nyi ma suhˍ ehˉ cawˬ kuiˬ awˬ hawˉ Facebook hpawˇ mehˍ le. Nyi meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ feu laˇ le, ngaˬ huiˉ ma awˬ pon awˬ g'aˇ g'a ve le, aˬ miˍ hpfuhˇ leh le internet hpfuhˇ awˬ pon g'a ve mehˍ le, meuꞈ keu awˬ ha ehˉ chi le. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ ma kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo le chi maw maw le hk'a dehꞈ te k'ai g'a tuˬ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ ngaˬ hui awˬ pon aˬ miˍ hpfuhˇ internet hpfuhˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Internet maˇ cawˬ law k'o kaꞈ nawˬ hui a te laˇ maˇ g'a mehˍ le. Aˬ miˍ maˇ cawˬ kaꞈ te maˇ g'a le, saˍ ca kaˇ ha. Internet maˇ heˆ ve pa taw internet awˬ caˆ teˇ suhˉ, awˬ suhˉ kaꞈ teˇ caˆ k'awꞈ keu a ve mehˍ le, chi hk'e awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le na leh awˬ bon g'a chehˇ ve law k'o le, taˇ luˇ piˇ le, nawˬ hui paˇ awˬ hpfuhˇ baꞈ maˇ peuˬ le. Meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ g'a ga juˆ taˆ laˇ le, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ le awˬ bon te leh le ngaˬ hui aˬ miˍ hpfuhˇ leh internet hpfuhˇ awˬ pon mehˍ le, chaw nawˬ laˇ ve naˉ. Meuꞈ keu suhˍ ehˉ awˬ lawˉ teˇ pawˆ juˆ taˇ ve chi hpu maˇ peuˬ law mehˍ le. Hk'awꞈ nawˉ k'o g'a vuiˬ keu ve law le. G'a vuiˬ keu k'o taˇ te le, yaꞈ piˇ le. G'a vuiˬ keu k'o hk'e te gaˇ kaꞈ hpehꞈ naˉ nawˬ a loˍ naˉ, yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ law k'o maˇ te kaꞈ te chi maˇ heˆ aw le. Ngaˬ huiˉ ma kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le coˇ caˇ te laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve hk'a shuˍ le, teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Hk'e te leh hk'e meuꞈ keu suhˍ maˇ juˆ keu gaˇ leh maˇ heˆ leh hk'e maˇ juˆ keu puiˉ leh oˇ k'o kaꞈ te maˇ laˬ ve naˉ le. Te laˇ gaˇ kaꞈ te maˇ laˬ k'o te maˇ laˬ ve le, yaꞈ piˇ le. Hk'e k'o nyi ma suhˍ awˬ ha keu fuiˉ taˆ laˇ ve laꞈ maˇ peuˬ a juˆ taˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve mehˍ le. YouTube hpawˇ k'awꞈ nyi nyi sheˍ mehˍ le. Nyi ma suhˍ awˬ ha fuiˉ taˆ laˇ ve maˇ k'oˆ, laꞈ maˇ peuˬ awˬ ha fuiˉ taˆ laˇ ve teˇ g'aˇ le le le, teˇ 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 fuiˉ taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ comment cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh g'aw laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, รัตนา คุณพรสวัสดิ์ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mawˇ tawˉ leh Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve yoˬ ce, awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o hk'e, ย้อซู ห้วยขี้เหล็กใหม่ บอกว่าคืนนี้หนาวมาก ขอไปนั่งผิงไฟและก็ฟังดีกว่า ce mehˍ le. ห้วยขี้เหล็กใหม่ kaꞈ kaˆ jaˇ-oˬ law le, hk'e k'o lehˬ kaˆ jaˇ ve law mehˍ le. วิไลส้ม k'oˆ leh hk'e le, awˬ bon daꞈ jaˇ ce mehˍ le. Ngaˬ viˉ paˍ G'uiˬ sha k'oˆ leh hk'e, You need money, call me, brother. Okay, tomorrow I will call you. Okay, okay, awˬ bon jaˇ mehˍ le. คืนนี้ 600 กว่าแล้วครับ ชอบ ขอบคุณทุกๆ คนมากเลยครับ ce awˬ bon jaˇ le g'a chehˇ laˇ ve. Yaꞈ puiˉ YouTube hpawˇ kaꞈ hkawꞈ ha g'aˇ paˇ leh, Facebook fan page hpawˇ kaꞈ teˇ hinˉ nyiˇ ha g'aˇ paˇ le. Hpaˍ taiˇ awˬ hpawˇ awˬ mvuhˇ yeˬ hk'aˬ htaˆ teˇ nyi htaˇ peuˇ tuˬ le ce le. Hpaˍ taiˇ hpawˇ laˇ, oˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ. Cawˬ k'oˆ mawˬ k'o le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ chi teˇ pawˆ laˬ ve chaw mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ yeˬ ce mehˍ le. Sawˉ k'o kiˬ le ma ca sawˉ caˇ ve ce mehˍ, kuˬ laˇ paˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, chaˇ chai paw kuˬ kaꞈ kaꞈ tuˬ awˬ ha feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o hk'e comment chi ma tiˉ cawˬ ve law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. ส่งดาวไม่เป็นค่ะ ce teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Dao chi le teˇ hpaˍ k'o keu laˇ maˇ g'a te maˇ laˬ le, te maˇ puiˉ k'o te maˇ laˬ-oˬ naˉ. Teˇ maˬ maˬ k'o juˇ maˇ g'a ve law le. Chi le chi ve le shiˉ lehˬ ve mawˬ laˇ. Le chi le shiˉ lehˬ le chaw teˇ hk'aˇ cawˬ ve le. A chaꞈ ne, ha cawˬ maˍ piˇ nawˬ. Chi le shiˉ ve chi teˇ maˬ le chi กดไลค์ กดแชร์ te keuˬ nyi le, dao yehˇ cawˬ ve. Dao yehˇ cawˬ ve le. Oˇ nyiˇ kuiˬ piˇ hpehꞈ ve le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ mehˍ le. Oˇ kaꞈ nyiˇ hpehꞈ piˇ k'o yawˇ k'oˆ laˇ ve law le. Ngaˬ kaꞈ mawˬ ve a shu teˇ g'aˇ feu laˇ ve kaꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui กดไลค์ กดแชร์ te leh กดติดตาม te laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o page Facebook paˇ awˬ hk'e chi teˇ hkui 20,000 hpaˇ awˬ lawn. Hk'e k'o YouTube paˇ awˬ teˇ k'o 14,100 g'aˇ hpaˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ chawˇ paˆ g'a muiˬ laˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui g'a ติดตาม laˇ ve hk'e k'o hk'e awˬ bon uiˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ chi hk'e meh ceh tiˉ yoˬ hehˉ le saꞈ chi hk'a beuꞈ a. Yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve Laˇ huˍ hkawˇ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ meh k'aˉ meh le, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ leh ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo shawˉ pawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ le teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ leuˉ leh kaꞈ aˉ naˬ hkoˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ paˇ awˬ taˇ gaˬ la piˇ. Aˉ naˬ hkoˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ ponˬ k'ai piˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ huiˉ ma caˬ hkaˇ bon leh na hkaˇ bon yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ chi hk'e meh ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ meh. Daꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ le, daꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la piˇ shawˉ naꞈ le. Teˇ hkui daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ naˉ hk'e kaꞈ maˇ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e meh ceh tiˉ yoˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ meh. Zuhꞈ meh k'aˉ meh piˇ le, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.